Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba Laksamana Hang Tuah. Bajak Lauik Cino Kuntuang. Sahari samalam dalam lauik, mambawok karambia ka dijua. Dari pulau ka pulau, bamacam barang nan dibawok, induak samangnyo urang kayo, bakapa tigo layia. Balayia biduak siang malam, manampuah ombak lauik lapeh, Hang Tuah manjadi nangkodo, Hang Jebat mamacik kamudi, Hang Kasturi manjadi juru batu, Hang Lekir jadi juru masak, Hang Likiu manjago di buritan. Kakok jabatan surang-surang, patuah manjago karajonyo, surang tidak nan batingkah, samo hormat manghormati, pandai manenggang hati kawan. Biduak balayia siang malam, iyo ka Pulau Sriwijaya, panuah muatan dalam biduak, ombak basabuang suok kida, hari nan sadang barambang patang, tampak kapa dari jauah, kapa Cino bajak lauik, dikaja biduak Hang Tuah. Kan iyo nangkodo Hang Tuah, lah tampak cewang dari langik, kilek camin alah ka muko, kilek baliuang alah ka kaki, maro raso ka basuo, sangketo raso lah tampak, tampak tando alamatnyo, sanan bakato Hang Tuah. Mano kalian nan barampek, kapa panyamun lah tampak, bajak lauik Cino Kuntuang, usah kalian ganta takuik, sarahkan untuang kapado Allah, asa sabuik nan tarapuang, asa basi nak tabanam. Sabalun dirampok barang kito, kito lawan agak sajamang, itu tandonyo laki-laki tak takuik ka bakubua dalam lauik. Lah sudah inyo batutua, disintak pisau jo padang, dicari tampek tagak, lah dakek kapa bajak lauik, turun malompek ka biduak. Sarupo baruak balompekan, ditangkih dinanti jo kalewang, capek kakinyo nan balimo, tangan sigap kakinyo capek, bujang pandeka kalimonyo, mano nan tibo dilompek-i, andam karam masuak lauik. Ado nan kuduang kanai pancuang, baru mandakek masuak biduak, pisau tibo dalam paruik, tabosai paruik nan gadang, sangaik barani kalimonyo. Tasirah aia di lautan, satangah malanguah kanai pancuang, ado pulo nan lari basikayuah. Maliyek payah bajak lauik, lah mambangih si Cino Kuntuang, sirah muko kabangisan, dilompek-i si Hang Tuah, sato tibo paruik tabosai, dinanti jo tombak piarit, sanan tagalak Hang Tuah, murah bana mambunuahnyo. Baru mati Rajo Panyamun manyambah kalasi bajak lauik, dikabek tangan jo kaki, dikabek ka tiang kapa, siso panyamun anam urang, maluluang mamintak ampun, lalu bakato Hang Tuah, "Pauikkan biduak ka buritan, kaluakan barang ka kapa." Dituka bandera bajak lauik, diliyek kapa nan gadang panuah jo harato rampasan, ado sabanta antaronyo tibo kapa pamarentah, kapa parundo dari rajo, langkok dubalang gagah-gagah, sarato tantara basanjato, cukuik jo badia padang takulai. Lorong kapado hulubalang tacangang sajo mamikiakan, tak ado urang sabagak iko, bajak lauik dilawan balimo, sadang kami baratuih urang balun tantu parampok kalah, parampok gadang si Cino Kuntuang, nago gadang dalam lauik, rajo lalu rajo mati, katik lalu katik mati. Lah banyak kapa kanai samun, tidak mamiliah bangso kapa, kapa Inggirih, kapa Portugih, nama nan lalu disamunnyo, heran tacangang urang banyak. Musahua bagak Hang Tuah lah tabilang ka mano-mano, tasabuik kian kamari, ado satangah mangatokan urang kiramaik jo batuah dek dapek mambunuah bajak lauik. Lorong kapado bajak lauik, rajo panyamun dalam lauik, rakyatnyo banyak 40, kapalonyo si Cino Kuntuang, badannyo tinggi gadang gapuak, mato ketek talingo laweh, sisunguik panjang marantiang batuang, paruik buncik batiahnyo gadang, tangannyo kareh maayun baju, barek sagoni basapiah, tidak ado sabagak inyo. Kan iyo samaso itu dipanggia ka kapa Hang Tuah, kapa rajo kapa parundo, disuruah manghadap hulubalang. Satu tibo inyo dalam kapa, mambari salam Hang Tuah duduak di hadapan hulubalang. Maliek rupo urang mudo, dipandang umua balun bara, badan ketek mudo matah, dapek mamatahkan bajak lauik, bak kambiang balawan jo harimau, heran tacangang hulubalang, sanan bakato hulubalang rajo. Siapo namo gala rang mudo, apo dibawok dalam biduak, ka mano garan Sutan balayia? Mandanga tanyo sangaik banyak, galak tasanyum Hang Tuah, saketek tidak manaruah ganta, indak ado badarah bali, ditantang mato hulubalang rajo, lalu manjawab Hang Tuah. Manolah Datuak Hulubalang Rajo, lorong kapado kami nangko datang nan dari Kampuang Bedan, maambiak upah mambawok barang, iyo ka nagari Sriwijaya. Malang tibo di badan kami, datang kapa urang Cino, disuruah salin isi parahu. Kalau tak namuah kami dibunuah, adat di mano inyo pakai, marabuik marampeh barang kami, barang indak kami punyo, barang urang ka diambiak. Pado mambari isi biduak, bia mati masuak lauik, tahu inyo kami balimo lanteh angan pado kami. Kami lawan barang sajamang, insya Allah tolongan Tuhan, habih mati masuak lauik, datang sakapa lai tidak basiso di tangan kami. Mandanga kato Hang Tuah, heran tacangang Dubalang Rajo, bakato hulubalang maso itu, "Bawoklah karambia babaliak pulang, barikan ka nan punyo, kami maanta dari balakang, rang mudo paralu ka ustano mambari kaba pado rajo. Rajo kami Sutan Mansur Syah, tidak dapek kalian batangguah, japuik tabawok sakali." Mandanga kato hulubalang rajo, bajalan inyo kalimonyo dibawok ka dalam ustano, ustano nagari Bintan. Lorong kapado nagari nantun, rajo baduo batimbalan, surang banamo Rajo Adat, pagangan Datuak Bandaro, surang banamo Rajo Daulat, pagangan Tuanku Sultan Mansur Syah. Satu tibo kalimonyo manyimpuah manyambah di muko rajo, sanan manyambah hulubalang. Ampun ambo dang tuanku, tatkalo kami bajago-jago dalam lauitan Selat Malako, tampak di kami urang mudo nangko sadang manangkok bajak lauik, nan banamo si Cino Kuntuang, parampok nan sangaik kuaik sampai dibunuah bujang balimo. Balimo malawan 40, sungguah pun nan bak kian, manang juo nan balimo, dapek tawanan dalam kapa, baranam urang nan iduik, salabiahnyo mati masuak lauik. Mandanga kato nan bak kian, heran tacangang dang tuanku, maliek mudo kalimonyo, kurang picayo rajo nantun, rasokan indak masuak ka pikiekan. Sungguah pun baitu, disuruah juo japuik bajak lauik, urang tawanan Hang Tuah disuruah dubalang manjapuiknyo. Ado sabanta antaronyo dibawok tawanan bajak lauik, tangan bakabek ka balakang, diliek pulo kapa bajak lauik, kapa gadang, kapa Cino, cukuik di dalamnyo alat sanjato, batimbun-timbun harato rampasan, sanan baru picayo rajo nantun, kagum jo hormat ka Hang Tuah. Lorong kapado Hang Tuah sarato kawan nan balimo diangkek manjadi laksamana lauik, Hang Tuah manjadi kapalonyo, tangan kanannyo Hang Jebat, tangan kida Hang Likiu, nan baduo lai nangkodo kapa. Sungguah pun batinggi randah, samo sahati kalimonyo, saciok bak ayam, sadanciang bak basi, jikok surang dicacah, samo maraso kasakitan. Lorong kapado Hang Tuah sarato kawannyo Hang Jebat sasuai bana jo pangkeknyo, sarupo baliuang jo hulunyo, tapakai adat jadi laksamana, tidua siang jago malam, batalingo nyariang bamato tarang, pandai mausua mamareso, cadiak nan bukan alang-alang, rupo mudo rancak roman, tinggi tidak randah pun tidak. Baso baiak budi katuju, muluik manih kucindan murah, kasayangan Rajo Mansur Syah, sarato Datuak Bandaro. Lorong kapado Rajo Mansur Syah sungguah jarak tampek diam, jauah dari Ustano Bandaro, sakali sabulan batamu juo untuak barundiang jo mufakat. Rajo Adie kaduonyo, Sambahan Nagari Koto Bintan, Rajo Adie Rajo Disambah, Rajo Lalim Rajo Disanggah.